maka ersada kal arihndu kerina nande kami, bapa kami, gelah malem ate kami. Sekap kai maka bage ningku, lalap kuakap la erseh-sehen kai pe adi la ersada arih kena kerina. Adi si enggo-enggo me nande bapa. Gelah ersada arihndu sehat kena kerina nande kami ras turang kami. Gelah malem kal ate kami me uda. Jadi aku pe la beluh gedang sangerana si bare bujur mejuah-juah kita kerina. Puji Tuhan, kita patut bersyukur. Jadi, tadi buat adikku dan adik Sa'dan, begitu banyak tadi kata-kata nasihat yang sudah diberikan oleh orang tua. Nah, jadi saya sedikit saja menambahi. Buat adik, saya yakin dan percaya pilihan kalian berdua itu sudah diberkati Tuhan. Jadi, yang pertama sekali, selamat berbahagia dan selamat menempuh hidup baru berumah tangga. Berumah tangga ini berarti ada tambahan beban, tapi bukan beban berarti kita tidak sanggup menghadapi. Yang pertama, sudah bertambah keluarga besar kita. Di sini kita keluarga besar. Berarti keluarga besar kita bertambah itu dari pihak adik dari laki-laki. Jadi sedikit buat adik, pandai-pandailah mengambil hati mertua. Ya, Dek, ya. Jadi, apapun di antara kalian ada masalah, saya yakin dan percaya kalian pasti bisa saling berbicara hati ke hati. Itu saja, terima kasih. Buat Mami sedikit. Mami, kam enggo cawer metua. Jadi sehat-sehatlah Mami, jangan banyak pikiran, jauh-jauh semua segala penyakit dari kita, dan doakan kami, apalagi kami yang dari Siantar, jarang-jarang yang kemari, paling kalau ada pesta, paling kami situ datang. Begitu dengan Inang Bao sama Lae. Terima kasih, Lae. Sungguh luar biasa. Itu berkat semua dari keluarga kita. Mungkin itu saja yang bisa sampaikan. Terima kasih, Tuhan memberkati. Pertama-tama lebe, mbue bujur si kataken man Tuhan, kerina kita. Seh ndai siakap biahna kerina. Makana, bas aku nari man bandu kam kalimbubu kami, Sembiring mergana, Sembiring Kembaren ras temanndu sedalan kerina. Kalimbubu kami, enda me kami anak berundu. Adi aku lebe ningku mindo maaf man bandu. Sebabna ntah lit gia kap kekurangen kau, si enda ula tama-tama sangkut ukur. Man bandu kam kalimbubu kami. Semoga kam sangap kam ras serasi perjabuken permen enda. Kam pe tetap sehat-sehat, panjang umurndu. Man permen kami si erjabu. Permen kami, ras anak kami, semoga kam sehat-sehat, sangap kam erjabu. Panjang perjabunndu, murah rejekindu, lampas kam jumpa anak dilaki diberu, murah panjang umur. Si bere mak bujur, bujur, tambahi kena. Bujur ninta man Tuhan si Maha Mati kami lebe, kalimbubu kami si empat merga, bage pe puang kalimbubu kami si lima merga, ras si kelengi kami kam kerina kam anak beru menteri kami. Jadi kami jenda ngerana i bas gelar anak beru Perdemui. Jadi nin kami kelandu kerina mami, selamat kam i bas pejabuken agi kami enda. Gelah alu bage reh gedangna umurndu, reh malemna ate kami natap-natap. Jadi jenda sitik tambahi kami. Adi nin kami silih mama telu kam jenda empat ras paribanen, ula kari sempat kami la ersada arih kami mama. Engkai maka bage ningku, la kami beluh. Engkai maka la kami beluh ningku. Ya, la kin kami beluh pe, ugalah piningen kami e. Ngerana menakensa pe la kueteh mama. Engkai persadandu ate kami, atendu kami kerina, uga nin kami ersada. Ningku nde man si buat kami anakndu ras turangndu bibi kami, Ning kami mama bas wari si sendah, dahi kami kam, gelah ate kami uga kin marenda, arenda terus ku lebe bage ka seterusna. Man bandu kam nande kami ras beru Sembiring kerina, sidahi mamata ras turangta. Kami la uluh silih mama mami i bas kami. Megogo ate kami mama. Bagi si marenda min ate kami mulih kerina mama mami. Ersada ateku kami kam kerina mama. Lali kecerahen daging lali. Bagenda ia. Oh, emang udah. Jadi, bagenda ia poda. Nande nguda. Adi ku ngerana kari aku. Mengendek kal ate ukurku. Erkiteken bapa pernah senani kena kami. Kucariken kal man bangku poda, kukekep kal turangku. Jadi, i bas wari si sendah poda, i bas ben matawari enda, mindo maaf aku man bandu poda. Ula nari kitik ukurndu ngenen aku poda. Nande nguda. Man bandu pe turangku. Turangku si buyak bapa. Ula nari mendek-mendek ukurndu ngenen aku turang. Jadi si nari ku pudi poda aku anakndu. Mindo maaf tuhu kal poda nande nguda. Aku si salah poda. Uga nge nindu poda ngaloi dalanku e. Adi bapanda lanai teraloi, isa poda. Lanai teraloi bapanda aku poda. Uga kal nge ningku man bandu poda. Mindo maaf kal aku poda. Kumaafken salahmu e, nakku. Ula nari bagi si rusur e. Gelah sehat, anak. Lah sehat kita kerina. Kumaafken salahmu e. Kerina kena. Kena pe engko pe rina. Ula nari na kena sepanjang punjuten. Enggo man kam kela kami, lalap bujur. Sehat kam dah, nakku. Radu-radu tampak kam kerina. Kalimbubu kami Kembaren mergana. Bage pe biak senina, seninandu si paribanen, sepemeren, si pengalo. Ertenah kam wari si sendah, kerna perjabun impal kami beru Sembiring. Enggo pepulungndu kami kerina anak berundu. La ketadingen anak benteru beru menteri. I bas bena wari enda kalimbubu kami Kembaren mergana. Pulung kita jenda tambah malem ate kami. Enggo salang sai kerina nipi gulu, nangtang kerina si latih-latih. Enggo seh totondu, pasu-pasundu man kami kerina anak berundu kalimbubu kami. Jenda nari kuas wari-wari si reh, jumpa malem ateta kerina. I bas wari si sendah enggo pejabuken bana beru Sembiring anak si nguda. Jumpaken Tarigan Tambak mergana. Malem ate kami kerina anak berundu, kalimbubu kami apai pe la reken dobahen. sangap kam i bas pejabuken nimpal kami. Bage pe impal kami beru Sembiring, i bas buatndu Tarigan Tambak mergana e jadi teman geluhndu. Terbeluh kam pagi ngkelengisa. Ola pagi kelengen atendu ernande nandangi, asangken nandangi erteman. Gelah nadatndu pagi kemalemen ate i bas tengah geluhndu nande Biring. Jumpa anak dilaki, anak diberu kam pagi. Sangap encari meruah-juah, sangap encari melala pencarinndu. Gelah seh sura-surandu bas kami pagi ertenah banci kami dahindu. Bage-bage pengarapen kami, beru Sembiring Tarigan mergana. Terbeluh kam pagi erkalimbubu. Ersada lalap arihta jenda nari ku bas wari-wari si reh. Lanai lit si mesui ate, lanai lit si rongket-rongket si jadi tangkel bas ukuren. Bage kalimbubu kami Kembaren mergana, apai pe kam la erkendobahen. Cibar-cibar bage me aku bere-berendu ngerana kataku belas. I bas kurang lebihna kalimbubu la tama ku bas pusuk. Tambah kejuah-juahenlah man banta kerina. Sage bage me ningku ngena pendungi kata, ola nari lit i bas kita si nembeh-nembeh, si keleng-kelengen kita kerina, kalimbubu kami Kembaren mergana, apai pe la erkendobahen. Bujur. Melala bujur sikataken man Tuhan, i ja enggo berekenNa kesempaten man banta kerina guna ndungi peradaten anak permain kempu anak kami, jenda kam kerina anak beru, ertahan denga kam guna ngikuti peradaten enda. Melala bujur kataken kami man bandu kam anak beru kami, anak beru tua, anak beru menteri. I jenda enggo ndai tersinget kela Herman, si enggo ersadaken kami bapa ras anak, bage pe ras turang. Situhuna enda kecerobohen memang enggo dekah. Enggo dekah situhuna kejadin e, tapi lit denga turang kami. Si cerobohna denga ka ras anak kami, tapi adina enggo padan silih enggo lawes nadingken kita, adi kuan-kuan beng pe banci asapkenna utangta bage pe CU, adi kita manusia punya utang adi banci ula baba ku pudi, nggo teh koe. Adi utang nggeluh, adi enggo mate jelmana lanai man tuntuten. Totoken lit rejekina, mudah-mudahan kari berekenna arah pudi. Ermalu-malu kari ia ngatakensa. Ban la lit denga nge bas ia maka la terberekensa. Ai makana melala bujur kataken kami man bandu kam kerina anak beru kami i ja. I bas wari enda enggo kerikenndu warindu man kami kalimbubundu guna nempat-nempat peradaten anak kami enda ngesa dung. E makana i bas kesalahen si enggo ndube, labo ise pe tersalahken, kami enggo ersada, ngidah kena kami enggo ersada. Lanai lit si panjang punjuten, arenda ku pudi. Mungkin kulubaina reh ersadana kami bage pe ras turang kami, la sehat kam. Adi bas sakit e, singetkenndu saja, Sembiring nindu sehat kam. E makana aku pe labo kurang enda kuakap, enggo dok kata enda la kuga maka tepat, tapi asa ngenca ngasepku mbelasken kata man bandu, kam anak beru kami kerinana, enda Tuhan si mbereken pasu-pasu man bandu kerinana, kataku enda kata tambahen. Bujur sikataken man Tuhan bas ben wari enda. Jadi sikelengi kami kam anak beru kami ras anak beru menteri kami, i ja mulai nderbih nari seh asa sendah. Idahindu kerja kami enda la erlatih-latih kam. Kerina anak beru kami la pilihi kami. Jadi, aku situhuna ngenen kam di bilik empat nari, megonggong ateku i bas mbereken tukur si rembah ku lau ndai. Ateku ndai aku mbinen ateku ndai ngerana. Sebab kan la lit nari bapa i rumah, aku nge sambar gantina bapa ndai ateku. Hanya lalap terganjal-ganjal bas pusuhku, bibi. Tapi ertoto aku sehat kam. Ngarak-ngarak pertendin bapa, ula kam magin-magin jenda nari ku pudi. Silih kami ras turang kami, mbuai kukataken bujur. Enggo ka aku ipersadandu ras bapaku, enggo puluhen tahun. Jadi, mbai bujur kukataken turang silih, aku pe dahndu labo kal beluh kal ngerana, si bere bujur. Bujur si kukelengi kam kerina anak beru kami, la ipilihi kami, baik anak beru bage pe anak beru menteri. I ja bas wari si sendah, enda me wari purpur sage. Engkai maka bage ningku? Sendah me enggo ipersada. Adi mindo kita, makana kai si laksanaken kita bas wari si sendah enda, teruslah ia berlanjut seh ku lebaina. Ula kari sekedar jenda ngenca. Pagi wari enda pagi terjadi bage, e pagi enggo aku pagi si ngerana. Yakinlah kam. Sana engkai bage ningku, ndigan pe adi anak tetap anak, senina tetap senina, kaila tetap kaila. Adi aku kerina kukepkep kailaku, sungkun. Selabo aku bapana. Tapi endam ia. Kaila tetap kaila, anak tetap anak, senina tetap senina, kempu tetap kempu, tapi sikepkep nge kerina kemputa e. Bage ia, adi kita selaku orang tua, adi kita bapa memang susah, adi sada nari kita. Bagi aku sekalak ngenca jenda. Bagi kalak enda ku ja ia. Ku ja ia, ia. Tentu reh ia ku rumahku, maka rumahku perpulungenna kerina. Baik sehat, baik sakit, ku rumahku perpulungenna. Jadi endam ia di kita sebagai orang tua, harus kita terbeluh. Milah-milahsa kerina, bage kepe kailaku si enda ateku, bage anakku si enda. Akin enda pagi kailaku si enda ras anakku si enda, ai enggo melatih kuakap banna. Enda anakku si ras rambu si sendah e. Ai seh latihna banna. Tapi kuga bahan, bage maka ia sehat. Ai kena erpengarapen aku man banta sukut Sembiring mergana, adi enggo ndai ibahan sada pelaksanaan guna lako simaap-maapen anak ras turang. Makana arenda ku lebena pepagi, kundulilah, kundulilah si enggo ibahan e, kundulilah kita sebagai orang tua e, gelahna pagi silih-silih te pe ula ia mehangke ia ngata kita. Jadi, adi siban silihta la mehangke ras kelanta, e salahta sendiri. Nandangi kam anak beru kami, gelahna Dibatalah pagi si mereken pasu-pasu man bandu, gelah kam pe reh sehatna, reh gegehna kam pagi numpak-numpak kami kalimbubundu Sembiring mergana kerina. Enda me si banci si kukataken man bandu, bujur ras mejuah-juah, mbera-mbera pagi Dibata si masu-masu kerja enda, berubah kita jenda nari ku lebe, cawir pagi kakakku enda cawir metua. Enda me si kupindoken, bujur ras mejuah-juah. Kenca enggo dong nindasken luah ena, mulih kita ku inganta. Ya, si maba luah. Adina enggo dung mereken kena luah kena, mulihi kita ku jenda. Ola kena kundul adina langa kalimbubu kundul. Iya, lanjut. Adina enggo dung luah ena iendesken, balik ku tempat. Iya, ligat, ligat. Balik kambe, balik ku jo. Tahan lebe, tahan. Balik kita ku inganta. Balik, balik ku inganta. Ligat, ligat. Balik, kerina anak beru, anak beru menteri, balik ku jenda. Lit denga ate kalimbubu ban acara man banta. Ola kita ndauh-ndauh. Lit denga ate kalimbubu ban acarana man banta. Ola kita ndauh-ndauh. Balik ku jenda. Mari, Pa. Kari sisalami, kari. karena sada bage bereken kami, la kin baken kami kerina. Sada ngenca syarat, em, si arah lebe. Mengko. Ya, sembah kalimbubu.